tabuk social media o mwsamani video je heno viral ongoi tongo norok o viral mangpili o nugui mankhana koyekjon buri rok mwsalai tonglaimani hingke norok o mangpili nugmani pore khe hingkana je o mwsamungo ba tamo viral ongna nangkha kintu o buri rok je jaga mwsai tongo amo am jagaya ba haino jagaya amo wngkha kaisa thwimani jora ba thwimani nukhungni jaga o se mwsalaimani mangpili tabuk social media o kasawui paikha nugui mankhana norok o mangpili video ni screen o hingkai norok muti hai borok thwiphru mwsamani mangpili nungdo nukha jodi no nukha hingka ba kisa comment khe sadi jodi no nugya hingka ba comment khe sadi hingka khe o mangpili nungmani pore hingka amsung sano chung je tabung jora busukse bodol jagui thangka agi khoroksa nukhungo kebo khoroksa suk thike kai ter dunlai sak dukhosi paya kintu o mangpili khai nukjakha je khoroksa borok thwimano mwsalaiui bidai khaimani chung tabungni din ba modern din o nugo je kwbangma borok rokni no uansukmung tongo je borok thike kai borok no kabui dukho khaiui bidai khaya karui borok no hasi khusi khai bidai khaitu hwnui kwbangma borok rok no tabuk norok samani khana khana ba norok chini Tripura haste ni bade ba kubun haste rogo nukhana je borok thike kai bono bidai rwphuru kham bajuna tai twiui borok no bidai rwmani gamte hemangpili bo kasa pheke tabuk chini Tripura haste o hingkai o video nungman pore norok bahai tongjakha jodi no ani video no chajakha ba like subscribe share khadi muti hai tebo katal katal video rok manani bagui।